Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom kwv tsoom tij na, tsoom viv tsoom ncaus sawv daws tib si na. Hnub no ces no los tua ob tug qaib no noj na, tua ob tug, tus tub tij tus ntxhais rau, tseem rau peb noj hmo na. Hmo no niam tais yuav los nrog peb pw ib hmo thiab yuav los nrog peb noj hmo ces tua ob tug qaib no rau peb noj na. Dob tsuag me ntxhais. Ntxim qab kawg na, ib me pliag yuav muab dob tau tseev tau ces yuav muab vom na, vom rau peb noj hmo. Nqaij phom, maj mam dob. Cov plaub tseem tawv tawv los? Qhov twg tawv tawv muab coj mus rau dej kub ntxiv. Nws tsis tau los xwb, tsis yog nws laus lawm. Maj mam dob dob kom zoo nkauj. Ntsaum no tom no luaj na. Vom peb noj hmo, pliag tseev na li cas ces vom tau li cas mam thaij rau nej saib na. Tsam no ces dob plaub tag rau tom yuav los phais na. Phais me ntxhais. Phais kom laib na, xyaum ua na. Ntxhais xyaum phais qaib na. Saib nws phais puas laib. Muab lub txiav thau, muab lub txiav tev tawm los ntej tso. Txhob ua lub txiav to. Tev zoo. Xyaum phais thiaj txawj phais thiaj txawj ua hom loj zuj zus. Dua tsuag tsuag, dua tsuag tsuag xwb mog. Ntshai ua luaj na. Txhob siv siv zog tsam tu nrho. Rog ntxim qab kawg na, thaum vom tau ntshe ntxim qab heev li. Ob tug qaib no ces yog wb yug yug wb ntes pem teb coj los tua noj xwb na, wb tsis tau mus yuav na. Wb yuav yuav pob kws coj mus pub ces rog rog kawg na, ntxim qab kawg na. Dob plaub kom huv ces phais xwb. Vim rau qhov tias wb mus nyob pem teb tas li tas li xwb ces yuav tau yug yus thiaj tau noj na, thaum twg yus tshaib tshaib plab yus thiaj tau tua noj na. Yog koj tsis yug ces koj yuav tau yuav xwb ces tsis muaj nyiaj yuav na. Qaib los yeej kim kim kawg, yog yuav noj ces yeej yuav tsis tau li na qaib na. Siv zog kom tu nrho. Tam sim no ces wb tseem tau yuav coj tus qaib mus vom na, ob tug qaib coj mus vom, kuv tus ntxhais tseem muab hlais coj pais vom na. Hlais tsuag tsuag, hlais tsuag tsuag li koj, muab ob tug tus ntawm koj hlais tsuag tsuag li koj. Hlais tsuag tsuag. Hlais kom nws to loj loj kiag, kom nws dav kiag. Tau coj pem hau lauj, tau li koj coj pem hau lauj. Muab nws ob txhais ko taw quav kom zoo, muab lub taub tib, muab lub taub hau ua kom zoo nkauj los. Tso kiag rau hauv, tso kiag. Muab tus ntawm koj coj tso kiag ntxiv thiab, lauj kaub me aiv zog. Tsis muaj lauj kaub ces muab lauj kaub me zog. Tso taub koj na. Muab tus ntawm koj coj tso ntxiv rau. Tso kiag coj muab txim ntxiv tso ntxiv kiag rau ces mam muab lub hau khwb nkaus rau, cov tau ntes rau. Ob vom ob tug na, lauj kaub me aiv zog, vom tsis tag. Muab tus keej tis tso rau. Tam sim no ces hau rau hauv na, muab lub hau khwb rau. Li koj rau tau ntes rau lauj. Laib na, ib pliag tam sim mas coj dua rau nej saib na. Tam sim no kuv ob tug qaib yuav siav na, ntxim qab kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws na. Ib pliag siav no ces kuv muab npog tau coj los nrog peb noj na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yog los nrog peb noj na. Tus qaib mas daj rhuv rog ntxim qab kawg kiag na. Tsis yog tias wb yuav tas laj na. Cov qaib no yog wb yug xwb na. Wb ntes pem teb coj los tua noj xwb, niam tais los xyuas wb no ces, kuv niam tais los xyuas wb no ces thiaj ntes ob tug qaib no pem teb los tua rau niam tais peb sawv daws noj ib pluag ua ke na. Ntev ntev ces niam mam tuaj txog ib zaug ces ntes ob tug qaib no coj los tua noj, noj ib pluag mov ua ke seb qab li cas. Yus tej niam tub sib ncaim ntev ntev tsheej xyoo mam tuaj sib pom ib zaug xwb na. Tam sim no ces tus qaib siav na, tus qaib siav los tus tub npog. Npog kiag koj rau muab lub phaj cug. Npog zoo na. Ntxim qab kawg na, yuav muab coj dua rau peb noj hmo na, twb yuav tsaus ntuj lawm. Ua zoo os, tsam pliag koj muaj poob nthav na. Laib kiag. Ntxim qab kawg na. Kub heev, ntxim qab tshaj plaws na. Ces tam sim no ces kuv yuav los muab dua na, dua. Zaum kom koj muab dua. Tau kom txias zog, txias zog muab dua. Kav liam nws nyob nws hauv koj, ib pliag mam npog. Ntxim qab tshaj plaws na. Yus lub neej txom txom nyem ces yeej tsis tau noj qaib vom ntxim qab npaum li no li na. Tsheej xyoo noj tau noj ib ob zaug xwb na. Tsheej xyoo ces yus tau noj ib ob zaug xwb, ntev ntev mam tau noj ib zaug xwb na. Yog tias niam tais tsis txhob tuaj xyuas ces ntshe, xyuas peb cov niam txiv tub ces ntshe twb tsis tau qaib vom noj thiab na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tau kom me ntsis txias zog tso thiaj dua laj. Tshuab tshuab tshuab. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev mus tos lawv niam tais los na, los kiag li tod los na. Neb yuav dab tsi los ntxiv ces neb yuav ntau luaj lawm. Aib Tshiab tuaj los Aib Tshiab? Niam, koj los. tshiab npaum cas los aib tshiab yuav los xwb. Los mas. Aib tshiab yuav los xwb xwb li. Npos me vais lawm. No ces peb dua qaib tau no, siav lawm. Ua cas me nyuam, kuv koj mam tuav sab. Tuav tus koj kuv mam li. Mus koj xwb. Yeej los ntxias nws, yeej los ntxias nws. Puas txawj thaij ne? Me nyuam ab zoo os, thaij me nyuam ab zoo os, ab zoo thiab ab zoo niam os. Ab zoo niam lawv tua qaib noj ncej puab loj loj. Ab zoo lawv noj fawm thiab. Npib mas twb daus mov los tseem noj ib tug qhob noom qhov ncauj thiab npib os. Thaij mus rau nim no Phau Kiab saib os, npib na daus mov los tseem noj qhob noom ib yam haum yuav yeeb thiab. Thaij ab nuab thiab. Nyob zoo na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, no peb noj hmo peb tsis muaj dab tsi noj es peb tua ob tug qaib noj ces peb noj hmo es wb niam, yog uas poj niam niam na, niam tuaj saib peb sawv daws ces wb hu coj niam los noj ib pluag mov, peb noj ib pluag mov ua ke na, cov phooj cov ywg sawv daws na, uas nrog peb noj hmo ua ke na hmo no na. Noj tau ntxim qab heev na. Peb noj siab, peb noj noob tes, noj plab, noj ncej puab tib si os. Tsis noog ces tsis noj, tsis haus los. Mus nqa los. Tej yam koj tsis au li. Hnub no peb tus nyab tsis nrog peb noj hmo. Poj niam na, nrog peb noj hmo na. Koj saib ne os, ne, los peb noj hmo ua ke na. Hmo no ces yog ib hmo faim tuag thiab no, tsam no faim tuag ces thiaj cia li tsis pom kev na. Tsaus ntuj na. Peb tsis muaj pas rog li na. Hmo no yog ib hmo faim tuag ces tsis pom kev thiab ces thaij tau tsis zoo na. Ces dam ib yam me me no rau. Tawv no. Dam pob tw. Txhob muab tais tawv rau. Tsis muaj tawv xwb. Muab de qhov tawv dam lub pob tawv rau. Koj tsis noj los? Koj maj mus si tuaj. Mus pem yawg lawm xwb na, hmo no luag tej ua tshoob ua kos txhob mus ua si os me tub. Thaum hnub no tsis nrog yus ua yus rooj tshoob os. Los ua tshoob ua kos li no tsis txhob mus ua si na. Tus me tub txhob mus ua si os, lawv ua li no ces kav tsij mus nrog lawv saib lawv tej qav tej num seb lawv ua li cas li cas ntag os. Ib nyuag hnub lawv tias yeeb na, peb ua tshoob yeeb yeej tsis tuaj li as. Kav liam nws no mas no na. Muaj os. Nyob puas yuav dej? Kuv dag tias kuv tsis pom ab tshiab tuaj. Tso rau tais fawm, tus twg noj tus twg tais tub hauv los. Muab tso tseg tsis mas. Koj tso hauv no na, tus twg tsis noj ces tus twg tso tseg tus lub na, tso rov qab rau hauv no, hauv no. Thaum tsis muaj lawm na. Ib sim khoom moo tej nkawd muag tas nkawd mam los. Tham cov hwj tob rau me. Kuv hais cov tais kua txob tuav lawm na. Puas pom kev pom qab teeb no me. Kuv tsis tau, koj muab cov kua txob lub no los. Koj nqa kua txob tuaj noj, kuv hais tias koj noj kua txob. Tais kua txob tuav, tag kis no koj tuav. Mus ntag los txhob mus ua si, tsis mus nyob twj ywm pem, mus nrog yawg lawv tua npua na. Yawg lawv tuaj txhob mus ua si, mus lwm hmo na. Mus tas los noj hmo tas, tas los tseem nrog koj txhob hais tej kwv tij, lawv ua tshoob ua kos ua dab ua qhua li, kuv hais dab npees tsis mus li, mus saib tej dab qhuas ho. Txog koj peb tsis tuaj no ntag. Txhob mus ua si tas los sim nug koj zoo seb koj yuav yus poj niam xwb los tsis yuav mas ne. Txhob mus ua si na. Koj yuav twb los pem teb kiag ntag no na. Rau puav lawm, rau puav lawm tom. Ua no nqaij ntxiv lawm. Dam nkaus li. Noj mov ntxuag xwb, yog noj qhuav mas tag kis kaj ntug. Koj tsis noj, koj tsis noj. Rau noj kom tsau plab. Ua tsau tsau, ua tsau tsau. Ua noj tsis tsawv nkaus. Tus me yog koj tus loj yog ab. Kuv tus me no noj mov ntxiv. Tus koj ntag. Ab tsiab yav yav hauv caug, ab tsiab ab, loj yav yav loj. Nkaus qhov zoo ntau ntau qhov zoo ntau. Qhov tias hmo no peb tsis muaj fais pab pom kev mus nkaus pem Hmoob npab noj, tsaus ntuj nti.